Oke, jumpa lagi guys di channel Audio Noob, channel yang membahas seputar audio. Kali ini kita akan mereview sebuah DSP Power Amp Vox 12 Pro AMP, Vox Pro 12 AMP. Nah, dimana ini memiliki spesifikasi yang udah pasti kalian tahu, yaitu ada 12 channel input dan 12 channel output. Nah, kali ini kita akan membahas spesifikasinya guys. Jadi kita akan tes yang katanya spesifikasinya sih 25 watt pada 4 ohm, tapi di buku spesifikasinya berbeda guys. Ini sekitaran ada di fokus, oke, 60 watt per channelnya guys. Jadi kita buktikan mana yang benar, 25 watt atau 60 watt ya guys. Oke, nah ini setup yang saya pakai cuma 4 channel guys, cuma ambil 4 channel aja. Jadi ngambil dari channel 1, channel 2, 3, dan 4 aja. Yang channel seterusnya nggak saya pakai, dari mulai 5 sampai 12 nggak saya pakai, jadi hanya ngetes 4 channel saja. Lalu ini saya menggunakan source nanti file dari Bluetooth ya guys. Ini ada kabel aux, tadi udah saya samakan gainnya, sebelumnya saya samakan gain dan EQ sedikit supaya agak sama masing-masing speakernya. Nah, ini setup yang saya pakai adalah ini guys, speaker Polytron Big Band. Tapi ini bukan aslinya bawaan Polytron ya guys. Udah saya ganti ini. Ini woofernya 8 inci. Ini udah saya ganti karena emang bawaannya udah rusak, bekarat, putus lah gitu ya. Ini saya ganti dengan merek ACR Curve 8 inci woofer. Jadi bukan sub, tapi ini woofer. Woofer ini bisa merespon sampai dengan 31 Hz guys. Jadi makanya saya nggak pakai subwoofer karena dia udah bisa mampu merespon sampai 31 Hz. Ini Twitter mid-range 3 inci. Ini merek BMB guys. Oh ya, ini impedansinya yang woofer ini 6 ohm. Ini 4 ohm. Nah, ini Twitter bawaan dari Polytron ya guys. Tip Polytron yang Big Band. Ini impedansinya 8 ohm. Lalu saya rangkai menggunakan rangkai crossover pasif sederhana. Ini saya cut di 3 kHz dengan menggunakan kapasitor 50 volt 1,5 mikro. Lalu saya tahan gainnya dengan menggunakan resistor 1 kilo ohm. Ini 1 kilo ohm. Nah, ini untuk mid-range-nya, Twitter mid-range-nya ini saya cut di 3 kHz juga. Tapi tidak saya tahan gainnya guys. Ingat dia udah 4 ohm, cukup kecil ya. Jadi tidak saya tahan, saya hanya menggunakan kapasitor 50 volt 1,5 mikro. Nah, ini dua-duanya pakai kapasitor 1,5 mikro, tapi sendiri-sendiri nggak digabung ya guys. Lalu ini woofernya saya tidak kasih crossover, jadi biarkan dia roll off secara alami dari si woofer ini. Nah, terus setup yang keduanya, jadi ini channel 1, yang sebelah sini channel kedua sama. Lalu ini akan saya rangkai menjadi impedansi 6 ohm dengan cara di paralel. Dengan cara di paralel mendapatkan impedansi 6 ohm. Oke. Nanti kita bisa cek impedansinya. Impedansinya ini saya cek dulu ya guys. Oke, saya cek impedansinya. Tuh, susah oi. Tuh, susah. Nah, ini impedansi sekitar 5,7, katakanlah 6 ohm lah guys ya. 6 ohm. Coba sekali lagi.
Oke, 5,8 ohm. Ini saya cek impedansinya guys ya. Jadi impedansinya sekitar 5,7 sampai 5,8 ohm, kita buatkan jadi 6 ohm saja ya guys. Oke, itu impedansi 6 ohm. Kuat nggak nih si power Fox 12 Pro M ini mengangkat speaker dengan impedansi kira-kira 6 ohm. Oke. Lalu channel 1, channel 2 sama. Channel 3 dan 4-nya ini saya pakai ini guys. Speaker dari Venom. Tipenya itu VX6X2 menggunakan passive crossover dengan impedansi udah pasti 4 ohm nih guys ya. Udah pasti impedansinya 4 ohm. Kanan dan kiri juga sama 4 ohm semua. Oke. Nah, lalu kita akan coba tes nyalakan seperti apa sih gitu. Jadi kita langsung main di tegangan 14 volt guys. Jadi karena kan diasumsikan itu saat kendaraan berjalan atau mobil berjalan itu regulator kiprok itu atau regulator kiprok yang ada di mobil bisa mengecas sampai dengan 14,5 volt, ada yang 14,7 volt gitu tergantung dari jenis mobilnya guys ya. Lalu di sini saya akan bermain di tegangan 14 volt. Oke. Kita nyalakan dulu kipasnya. Oke. Ini power supply udah nyala ya guys. Kipas sudah jalan. Lampu udah nyala. Oke. Lalu kita cek tegangannya guys. Jadi tegangannya saya bermain di 14 volt langsung. Agak susah tangannya satu. Oke. Nah ini guys. Kita main di 14 volt ya guys. Jadi saat dianalogikannya saat kendaraan berjalan. Ini saya udah coba tes 14 volt. Oke, dia main di 14 volt ya. Karena ada perbedaan output antara tegangan 12 volt dan 14 volt. Jadi yang 12 volt itu lebih pelan sedikit sih. Dan 14 volt ini maksimal output keluaran suaranya. Oke, gitu aja guys. Kita langsung tes seperti apa bunyi daripada si DSP Fox Pro 12 AMP ini. Oke, sebentar saya cut dulu. Saya akan taruh kameranya di tripod ya guys. Oke guys, jadi ini sebelumnya sudah saya setting dulu, saya samakan gainnya dari masing-masing speaker. Lalu sudah saya EQ. Nah, ini channel 1 EQ. Oke, kita recall. Nah, channel 1 EQ seperti ini guys. Yang speaker sebelah kiri tadi box Polytron. Oke, yang channel keduanya, channel kedua EQ. Oke, recall. Nah, seperti itu guys, channel kedua warnanya oranye ya. Warna oranye, channel kedua EQ. Lalu coba kita pakai kita panggil lagi yang channel ketiga EQ. Nah, seperti ini speaker yang tadi yang 6,5 inci Venom VX6X2 udah saya EQ juga, hasilnya seperti ini. Lalu saya panggil lagi channel keempat. Nah, channel keempat itu yang warna ungu guys, hasil EQ nya seperti ini. Jadi semua gain dan frekuensi respon sudah saya samakan ya. Nah, ini yang tadi saya bilang woofernya si ACR Curve ini dia bisa merespon sampai dengan terendahnya di 31 Hz lah ya efektifnya ya. Walaupun di 27 Hz nya masih bisa merespon sih, cuman ya kita anggap aja efektifnya 31 Hz lah. Makanya saya tidak memakai subwoofer, jadi suara itu aja cukup sih. Jadi seperti ini grafik EQ nya. Oke, kita akan tes bunyinya seperti apa sih guys si DSP Fox Pro 12 AMP ini. Oke, sebentar saya guys ya. Oke, kita cek sound lagu pertama guys, lagunya ini guys, Love kelihatan ya. Oke, kita play.
is for the way you look at me, and O is for the only one I see, and the V is so very, very extraordinary. And E is even more than anyone that you adore can love. It's all that I'm gonna give to you. Oh, love is more than just a game for two. All the two in love can make it. Take my heart, but please don't break it. Now love was made for me and you. Oke, ini channel 1 guys, channel 1 ini kelihatan nggak ya? Ini saya bypass, jadi nggak ada crossover di sini guys, karena sudah ada crossover pasifnya. Jadi ini channel satunya saya bypass, jadi nggak pakai crossover. Oke. Channel keduanya pun juga sama, saya bypass, gitu ya. Nah, channel ketiga ini saya cut di HPF 70 Hz guys, dengan crossover tipenya Linguist Relay 24 dB per oktav. Dan channel keempatnya pun juga sama, channel keempat sama, saya cut di 70 Hz HPF Linguist Relay 24 dB per oktav. Hasilnya seperti ini. Pengaturan mixernya pakai Bluetooth guys, jadi mixer Bluetoothnya ini saya fullkan kanan dan kirinya, channel 2. Oke, channel kedua, channel ketiga, sebentar saya matiin dulu ya guys. Oke, channel 1 ini di mixernya saya nyalain 100, channel kirinya, channel 2 nya sama 100, channel 3 nya sama, dan channel 4 nya juga ini. Oke, itu settingan mixernya seperti itu guys. Lalu settingan EQ nya seperti ini. Ini channel 1, oke, channel 2, channel 3, channel 4. Seperti itu guys settingan EQ nya. Oke guys, lagu kedua saya akan tes
yang bassnya agak kedengeran ya guys ya. Kuat nggak dia mengeluarkan suara bass yang di impedansi 6 ohm ini guys. Don't stop. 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 Don't. Don't stop. Wah, bagus ini guys, rekomendasi nih, saya rekomendasikan DSP Pox ini. Jadi dia bisa ngangkat 6 ohm dengan keras guys. Wow,
bener-bener recommended lah. Cocok banget kalau dipasang di kayak mobil apa Alphard yang inputnya banyak gitu ya, Velfire, terus lagi Mazda CX-9 tuh inputnya banyak. Itu wah luar biasa guys, tonalnya bagus, clarity-nya oke. Jadi ya kesimpulannya oke. Nanti kita akan bahas juga, ini hanya tes bunyi aja guys ya. Kita akan bahas juga kelebihan daripada DSP-nya dia ini guys dibanding dengan DSP Fox seri-seri sebelumnya. Dia memiliki yang namanya itu adjustment phase shift. Oke. Nah, dia ini punya yang namanya fitur, kelihatan ya guys. Oke, fase. Nah, fase ini kita klik. Jadi ada polarity dan fasa. Jadi kita bisa membalik polarity-nya main di 0 derajat atau 180 derajat. Nah, untuk fasa ini guys, yang sebelah sini ini bisa digeser fasanya. Nah, bisa digeser sampai dengan 360 derajat. Jadi pergeseran fasa itu per 2 derajat guys. Jadi cukup presisi menurut saya sih ini. Jadi per 2 derajat kita bisa menggeser fasanya. Jadi fasa itu garis apa ya, grafik lah. Tapi beda dengan respon frekuensi ya, beda. Jadi speaker itu dia punya fasa. Nah, fasa itu kalau bisa kita bermain dengan sistem aktif, itu fasa harus nyambung guys, antara tweeter, mid range, mid bass itu harus nyambung fasanya. Nanti akan kita tes di mobilnya guys. Oke, cukup segitu aja guys tes bunyinya. Nanti menurut kalian bagaimana, tulis di kolom komentar ya guys. Kita diskusi bareng-bareng guys. Oke, saya ucapkan terima kasih yang sudah menonton. Yang baru datang ke channel saya, mohon dukungannya dengan cara klik subscribe, like, dan share video ini guys, agar channel ini bisa berkembang dan terus menyajikan konten-konten yang bermanfaat di seputar audio. Oke, saya Audio Noob dari Kota Perjuangan, Rengas Dengklok, Kabupaten Karawang, pamit undur diri. Adios, parantos, permios.